Arahato Sama Sambuddhassa Sambuddhassa. Namo Namo tassa tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa Namo Namo tassa Tassa Bhagavato Arahato Sambuddhassa Greeting all of my students. Okay, today is for listening and speaking day. So I will share you one of the study to discuss. Are you okay? Before our class, I would like to suggest you to keep your notebook. If necessary, you can note down some sentences, some vocabulary. Okay. Therefore, you keep your notebook beside you. Do you see my PowerPoint? Yes. Okay. No. Yes, sir. This is today a story name. Okay. That is an appointed verb. Okay, that is an appointed verb. An appointed verb means it cannot be applied. Okay, it's called an appointed verb. An appointed verb come from appointed verb. Okay, an appointed verb means not appointed verb. Okay, that here one of the picture I use. Okay, very scary. Okay, this represent the death. Okay, that is an appointed verb. I think this story is very interesting story for us. If we learn this story deeply, we get a lot of valuable lesson from this story. Okay. I'd like to request all of my students to read this story fast. Okay. Who want to read fast? Please. Okay. Please read this story. Okay. The story name is There is a White River. Once there was a man. His day or death was set. So the dad came and called him. The dad said, "Dear man, today is your death day. Follow me." The man said, "Sir, I'm sorry. Please spare my life. I am not ready to follow you. I have a lot of things to do." The dad said, "You must follow me right now. Your name is on the top of the list." The man said, "Okay, if so, I will follow. But why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drink." The dad accepted. The man gave the dad some food and drink, which leaving paid.
The dad had the food and drink eagerly, so he fell asleep deeply. While the dad was sleeping, the man took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. When the dad woke up, he said, "Dear man, you are very nice to me, so I will start from the bottom of the list." Okay, thank you so much, Miss Susan Sakai, for your reading. Okay, who will be the next one? Who want to read this one? Me, Sylvia. That is unavoidable. Once there was a man, his death of his date of death was up, so the dad came and called him. The dad said, "Dear man, today is your death day. Follow me." The man said, "Sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have lots of things to do." The dad said, "You must follow me right now. Your name is on the top of the list." The man said, "Okay, if so, I will follow. I will follow. But why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drinks." The dad accepted. The man gave the dad some food and drinks with sleeping pills. The dad had the food and drinks. What is that? Equally. Pleasantly. Okay, eagerly. So Equally. soon, eagerly. Okay, Jimmy. So soon he fell slept deeply while the dad was sleeping. The man took the list. He removed his name from the top of the list and put at the bottom of the list. While the dad woke up, he said, "Dear man, you are very nice to me. So I will start from the bottom of the list." Thank you very much, Miss Lakshmi, for your reading. Okay, who next? ပြီးတော့ပြောမယ်ဖတ်မယ်ဖေ။ Okay, thank you. That is unavoidable. Once there was a man, his date of death was up, so the dead came and called him. The dead said, "Dear man, today is your death day. Follow me." The man said, "Sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do." The dad said, "You must follow me right now. Your name is on the top of the list." The man said, "Okay, if so, I will follow. But why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drink." The dad accepted it. The man gave the dad some food and drink with sleeping pill. The dad had the food and drink eagerly. Soon he fell asleep deeply. While the dad was sleeping, the man took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. When the dad woke up, he said, "Dear man, you are very nice to me, so I will start from the bottom of the list." Thank you, Doyu, for your reading. Who will read next? Me. Okay, you can read now. Start. That is unavoidable. Since there was a man, his day or that was us, so that can and call him. That said, "Dear man, today is your death day. Follow me." The man said,
Sir, I am so sorry. Please spare my life. I am not ready to follow you. I have a lot of things to do. The dad said, you must follow me right now. Your name is on the top of the list. The man said, okay, it's so I will follow. But why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to trade you some food and drinks. The dad said, is the man gets the dad some food and drink with sleepy bee. The dad has the food and drank eagerly. Some he passed deeply. While the dad was sleepy, the man took the list. He removed he removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. While the dad owed us, he said, dear man, you are very nice to me, so I will step from the bottom of the list. Mr. M.S.M.O. Okay, thank you very much for your reading. Okay, who will read next? Okay, you go. Okay, read. That is unavoidable. Once there was a man, his dad was up. So the dad came and called him. The dad said, dear man, today is your dad day. Follow me. The man said, sir, I'm so sorry. Please spare my life. I am not ready to follow you. I have a lot of things to do. The dad said, you must follow me right now. Your name is on the top of the list. The man says, okay, if so, I will follow, but why don't you take a stand for a while? Take a seat for a while. Before we go, I would like to treat you some food and drink. The dad accepted it. The man gave the dad some food and drink with sleepy babe. The dad had the food and drink eagerly. So he fell asleep deeply. While the dad was sleeping, the man took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. While the dad woke up, he said, dear ma'am, you are very nice to me, so I will start from the bottom of the list. Okay, thank you very much. Okay, Mr. Nuko, thank you very much. Okay, is there anyone? What? Is there anyone? Okay, အားလုံးပဲဒီမှာခုနကဖတ်တဲ့သူတွေရောပေါ့နော်နားထောင်နေတဲ့အကြောင်းသားတွေရောပေါ့ဒီ story လေးကိုအခုချိုးကြောင်းသားတွေဖတ်လိုက်တဲ့အခါမှာနားထောင်ရင်လည်းဒီ story ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုတော့တချို့တည်သွားမယ်လို့ထင်ပါတယ်เนาะဒီထက်မှာသုံးထားတဲ့စကားလုံးလေးတွေနဲ့ဟိုပေါ့အဓိပ္ပာယ်ကိုထပ်ပြီးတော့ရှင်းပြမယ်เนาะအဲ့တော့ပထမဆုံးဒီဟာလေးကိုခုနကကျောင်းသားကျောင်းသူတွေဖတ်တာအားလုံးအဆင်ပြေပါတယ်เนาะအဲ့တော့သူနေရာနဲ့သူဖတ်တာ that is an avoidable အဲ့တော့ပထမတစ်ခေါက်ဆရာမြန်မာလိုအကြံဉာဏ်လေးဒီမှာဘာသာပြန်ပြမယ်เนาะthat is an avoidable an avoidable ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှောင်လွှဲရမရတော့ဆိုတဲ့ adjective ပေါ့เนาะသူကလာတာ avoidable ရှောင်လွှဲရတော့ unavoidable ဆိုတော့ရှောင်လွှဲရမရတော့ဒါဆိုရင်ခေါင်းစဉ်က that is an avoidable ဆိုတာတေချင်းတရားကိုရှောင်ကွင်းလို့မရဘူးတဲ့เนาะ once တခါက there was a man လူတယောက်ရှိတယ်တဲ့ his date of death was up ဆိုတာကဒီမှာအချိန်ပြည့်သွားတာအချိန်စိတ်သွားတာပေါ့ဒီမှာတော့တက်တန်းစိတ်သွားတာပေါ့เนาะသူရဲ့တေနေ့စိတ်ပေါ့ date of death ဆိုတော့เนาะဆရာတို့က date of birth ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့เนาะကိုယ့်ရဲ့မွေးနေ့ကို date of birth လို့ခေါ်တယ်ဒီမှာတော့ date of birth မဟုတ်ဘူး date of death ဆိုတော့တေနေ့ပေါ့เนาะသူ့ရဲ့တေနေ့စိတ်ပြီးတဲ့ဆိုဒီမှာ death မှာ ed နဲ့ရေးထားတာဒါ
ဒါဆိုရင်ဆရာတို့ဒါကသေမင်းကိုပြောတာเนาะသေခြင်းတရားမဟုတ်တော့ဒီမှာကျတော့သေမင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရသွားတယ်เนาะ the dad came and called him တဲ့သေမင်းကသူ့ကိုလာခေါ်တယ်တဲ့အဲ့တော့သေမင်းကပြောတာပေါ့เนาะ dear man အမောင်လူသားတဲ့ today is your dad day ဒီနေ့ကမင်းရဲ့သေနေ့ပဲတဲ့ follow me မင်းငါနဲ့လိုက်ခဲ့ရမယ်တဲ့အဲ့တော့အဲ့ဒီလူကပြန်ပြောတယ် sir I'm so sorry ဆရာရဲ့တဲ့ကျွန်တော်တောင်းပန်ပါတယ်ဗျာ please spare my life spare my life ဆိုကျွန်တော်ရဲ့အသက်ကိုချမ်းသာပေးပါငဲ့ညာပေးပါလို့အဲ့လိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ်နော်နောက်ကြမှာဆရာအဲ့ဒီ spare ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုပြန်ပြီးသုံးပြမယ် please spare my life ကျွန်တော်ရဲ့အသက်ကိုချမ်းသာပေးပါဗျာတဲ့ I'm not ready to follow you အရှင်သေမဲ့နောက်ကိုတဲ့ life ကိုကျွန်တော်မှာအသင့်မဖြစ်သေးလို့ပါတဲ့ I have a lot of things to do ကျွန်တော်မှာလုပ်စရာကိုင်စရာတွေကအများကြီးပဲရှိသေးတယ်တဲ့ပြောချင်တာကသူ့ရဲ့တာရေးသမီးရေးစီးပွားရေးဒါမျိုးတွေပေါ့နော်သူမှာလုပ်စရာကိုင်စရာတွေရှိသေးတယ်တဲ့သူမှာအသင့်လည်းမဖြစ်သေးဘူးပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့သူ့ကိုတနာပါငဲ့ညာပါပေါ့ဒီမိသွားပြီးသူတောင်းပန်ပေါ့အဲ့တော့တင်မြတ်ပြောတယ် you must follow me right now ရဲ့အဓိပ္ပာယ် immediately လို့ပြောတာပေါ့နော်ချက်ချင်းနော် you must follow me right now မရဘူးတဲ့မင်းချက်ချင်းပဲငါနောက်ကိုလိုက်ခဲ့ရမယ် your name is on the top of the list on the top of the list ဆိုတာကဆရာတို့သေစရင်ပေါ့နော်သေမင်းကသူကသေစရင်တော့ခေါ်တာဟုတ်အဲ့တော့အဲ့သေစရင်ရဲ့ထိတ်ဆုံးမှာမင်းနာမည်ရှိတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မလို့မင်းကိုအရင်ဆုံးလာခေါ်တာသေမင်းအဲ့လိုပြောတယ်အဲ့တော့လူကလည်းပြန်ပြောတယ် okay ကောင်းပါရာတဲ့ if so ဒါဆိုရင်လည်း I will follow တဲ့ကျွန်တော်မျိုးလိုက်ခဲ့ပါမယ်ဒါပေမဲ့ why don't you ဒီမှာ why don't you ကဆရာတို့မေခွန်းမဟုတ်ဘူးသူကနောက်မှမေခွန်း caution မှတ်တော့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒါကမေခွန်းအတော့မဟုတ်နောက်ကျတော့ဆရာဒါလေးလည်းပဲပြောပြမယ်နော်အသေးစိတ် suggestion လို့ခေါ်တာသူ့ကိုအကြံပြုတာဖိတ်ခေါ်တာပေါ့ဒီမှာ why don't you take a seat ဆိုတာ take a seat ဆိုတာတလုံးနဲ့ပြီးရင်တော့ SIT sit ပဲเนาะခဏလောက်ထိုင်ပါအောင်လားတဲ့41ဆိုတာခိတ္တခဏလောက်ထိုင်ပါအောင်ဗျာတဲ့ before we go ကျွန်တော်တို့မသွားခင်လေးမှာတဲ့ I would like to treat you treat ဆိုတာကဒီမှာကျွေးမွေးအခမ်းတာ I would like to treat you တဲ့အရှင်သေမင်းကိုကျွေးမွေးအခမ်းခြင်းလို့ပါတဲ့ some food and drink စားစရာတောက်စရာလေးတွေနဲ့အရှင်သေမင်းကိုအခမ်းကျွေးမွေးခြင်းပါတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ခဏလောက်ထိုင်ပါအောင်တဲ့ the dad accept it အဲ့တော့သေမင်းကလည်းပဲလက်ခံလိုက်ပါတယ်သူလည်းပဲဘိုက်စားနေပုံရရဲ့နော်အဲ့တော့သေမင်းကလက်ခံလိုက်တယ်လက်ခံလိုက်တော့စားမယ်ပေါ့နော်the man gave the dad ဒါနဲ့ဟိုလူကဟိုကဘာလုပ်ပေးလဲဆိုရင်သေမင်းကိုကျွေးလိုက်တယ်နော်ဘာကျွေးလဲဆိုတော့ some food and drink စားစရာတောက်စရာတွေကိုကျွေးတယ်နော်ဒီမှာ give ဆိုတော့ကျွေးတယ်လို့ပြောလိုက်နော်ကျွေးလိုက်တယ်တိုက်လိုက်တယ်ဘာနဲ့လဲဆို with sleeping bed အဲ့စားစရာတောက်စရာတွေမှာဘာခတ်ထားလဲဆိုတော့ sleeping bed ဆိုအိတ်ဆေးခတ်ပြီးတော့ကျွေးလိုက်တယ်အိတ်ဆေးခတ်ပြီးတော့တိုက်လိုက်တယ်နော် the dad have ဒီမှာ HAD have က HAV have ကလာတာပေါ့သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်စားတာတောက်တာနော်ဒီမှာတော့နောက်မှာ food and drink ဆိုတော့သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်စားတာတောက်တာနော် the dad had food and drink ဒီမဲ့လည်းပဲဟိုကောင်ကျွေးတဲ့စားစရာတောက်စရာတွေကိုစားတောက်တယ်တဲ့အဲ့လိုတောက်တဲ့ခါမှာ eagerly ဆိုတာကဒါမရေရှက်ရအာဘာတရားလို့အဲ့လိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ်နော်အဲ့တော့မရေရှက်ရအာဘာတရားနဲ့စားစရာတောက်စရာတွေကိုတင်မြတ်စားတောက်လိုက်တယ်တဲ့အဲ့တော့စွန်မကြခင်မှာပဲ he felt asleep deeply စေးအရှိန်နော်အိတ်စေးရဲ့အရှိန်နဲ့နှစ်ချိုက်ချိုက် deeply ဆိုတာနှစ်ချိုက်ချိုက်သူအိမ်မောကြwhen the dad was sleeping အဲ့လိုတင်မင်းအိတ်နေစဉ်အချိန်မှာ the man took the list ဒီမင်းစီကတေးစရင်စာအုပ်ကိုယူပြီးတော့သူဘာလုပ်လဲ he removed his name သူ့ရဲ့အပေါ်ဆုံးမှာရှိတဲ့နာမည်ကို from the top of the list ဆိုတာအပေါ်ဆုံးမှာရှိတဲ့သူ့ရဲ့နာမည်ကိုဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ remove နော်အပေါ်ကနေပြီးတော့သူဖြုတ်လိုက်တယ်နော်ပြန်ဘယ်မှာသွားထားလိုက်လဲဆို put it at the bottom of the list ဆိုတော့အောက်ဆုံးသေစရင်ရအောက်ဆုံးကိုသူသွားပြီးတော့သူ့နာမည်သွားရေးထားလိုက်တယ် why the dog woke up အဲ့မှာတေမင်းနိုးလာတဲ့အချိန်မှာhe said တေမင်းကပြောတယ် dear man အမောင်လူသား you are very nice to me မ nice ဆိုတာကတော့ God good ပေါ့နော် you are very nice to me မင်းကငါပေါ်မှာတော်တော်ကောင်းရှာတယ်သူပဲတဲ့ so ဒါကြောင့်မို့လို့ I will start ငါမင်း
အထက်ကနေမခေါ်တော့ဘူးကွာတဲ့ from the bottom of the list အောက်ကနေပဲငါခေါ်တော့မယ် okay ဒါကတော့အကျမ်းမြင်ဒီ story ရဲ့မြန်မာလိုအဓိပ္ပာယ်ပေါ့နော်အားလုံးဒီဟာလေးကိုဖတ်ကြည့်မယ်เนาะအဲ့တော့ဖတ်ခင်ဆရာတစ်ခေါက်ထပ်ပြီးတော့ဖတ်ပြမယ်နားထောင်ကြည့်ပါเนาะ okay That is unavoidable. Once there was a man, his daughter was up, so the dad came and called him. The dad said, "Dear man, today is your daddy. Follow me." The man said, "Sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do." The dad said, "You must follow me right now. Your name is on the top of the list." The man said, "Okay, if so, I will follow. But why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drink." The dad accepted. The man gave the dad some food and drink with sleeping pig. The dad had the food and drink eagerly. Soon he fell asleep deeply. When the dad was sleeping, the man took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. When the dad woke up, he said, "Dear man, you're very nice to me, so I was struck from the bottom of the list." Hello, Sibila, no? Okay, so let's practice again. Looking at PowerPoint all together. Are you okay? Yes, okay. Okay, let's practice together. Okay, start. That is That is is avoidable. Once once there was there a was man. a a man. His daughter man, was His daughter that was So was the dad just came came and and called him. and called called him. Dad said, Dad said, "Dear man, "Man, today is your daddy. your follow me." Follow me. Man Man said, said, Man said, Sir, I'm so sorry. sorry. Spare my Life. life. My life. I'm not ready Ready to to follow you. I have I have a lot of things to things do. to do. The dad The said, dad said, said, "You must follow me right now. Your Your name name is is on the top of the the list. list." The The man said, Okay, so So I will follow you. Dad, But Why don't you take a seat take a seat for a while. before we go, Before we go, I would like to treat you some food and some drink. food and drink. That That accepted it. Man gave The dad some said, drink drink with sleeping pig. That had the They food had and drink. food and drink Son early. fell asleep Son deeply. fell asleep deeply. When the dog When the dad was sleeping, sleeping, the man took the man list. told the list. he removed his Removed his name name from the top of the list For the list and and put it put it at the bottom of the list. of the list. When the dad When the dog The woke dad woke up, up, said, said, "Dear "Man, man, you are very you are nice to very me. nice to me. So So, I let's stepped start on from the bottom of the list." Okay, thank you very much. Now you got it. Okay, this time, your time is just listen. Okay, I would like to request all of my students to open your video call. Okay, I would like to see you. I would like to see you. Okay, how you feel? How you feel? You are lesson. Okay. There is no entertainment, no music,
So teaching and learning is very boring, but we motivate ourselves to be interested in our learning and teaching. We are interested in learning and teaching. It will be easy for us to catch up with the lesson. You know, everything is easy when you are crazy. Everything is not easy if you are lazy. So you must be crazy about your lesson, about your learning and teaching. It's so everything will be easy for you. Okay, today's story is very interesting for us. If we draw the lesson from this story, we can get the valuable lesson. So tell you again and again, first, this story is you know, very good lesson. Okay, the first time I will speak. Okay, when I practice and speak this story, I will use some my body language and my facial expression, and also my voice intonation, rising and falling. Okay, when you practice by yourself, you must practice like me. You must practice like me. It's so your speaking will be interested by the listener. Okay, are you ready? Are you ready to listen? Yes. Yes, Shimran. Okay. Today's story name is That is an Unavoidable. Once there was a man. His daughter was up. His daughter was up. So the dad came and called him. The dad came and called him. The dad said, "Dear man, today is your daddy. Follow me." The man said, "Sir, I'm so sorry. Please spare my life. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I'm not ready to follow you. I have things to do." The dad said, "You must, no. You must follow me right now. No. You must follow me right now. Your name is on the top of the list. Your name is on the top of the list. On the top of the list." The man said, okay. So I will follow. Why don't you take a seat for a while? Why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drink. The dad is very hungry. So he accepted. The man gave the dad some food and drink with the sleeping bag. Sleeping bag. Okay. The dad the dad had the food and drink eagerly. So he felt asleep deeply. He felt asleep deeply. Why the dad was sleeping? The man put the list. He removed his name from the top of put it at the bottom of the list. When the dad woke up, he said, "Dear man, you are very nice to me. So I from the bottom of the list." That is an unavoidable. Are you okay? Yeah. Yes, okay.
Okay, next time, just listen again. I will tell you. Today's story name is That is an Avoidable. Once there was a man. His title was up. So the dad called him. He said, Dear man, today is your daddy. Follow me. The man said, Sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do. I have a lot of things to do. The dad said, No. You must follow me right now. Your name is on the top of the list. Your name is on the top of the list. The man said, Okay. If so, I will follow. But why don't you take a seat for a while? I would like to treat you some food and drink. The dad accepted. The man gave some food and drink with sleeping pig. The dad had the food and drink eagerly. Food and drink eagerly. Soon he felt asleep deeply. While the dad was sleeping, the man took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. When the dog woke up, he said, Oh dear man, you are very nice to me. So I will start from the bottom of the list. That is an avoidable. Are you okay? Okay. When your time comes, you have to practice like me. Okay? Okay. Okay, next time, just listen again. I will tell you. Today's story name is That is an Avoidable. Once there was a man. His title was up. So the dad came and called him. The dad said, Dear man, today is your daddy. Follow me. The man said, Sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do. Said, No. You must follow me right now. You are at the top of the list. The man said, Okay. If so, I will follow. But why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drink. The dad accepted. The man gave the dad some food and drink with sleeping pig. That had the food and drink eagerly. Soon he fell asleep deeply. While the dog was sleeping, the man took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. When the dad woke up, he said, Dear man, you are so nice to me. You are very nice to me. So I will start from the bottom of the list. Yes, and avoidable. That's all. Are you okay? Okay, do you need once more? Yeah. Okay, just listen again. Okay, listening is
very important for you. So why I am practicing speaking, you must practice listening. Okay, next time to listen again. Today's story name is White TV. One, there was a man. His was up. So the dad came and called him. The dad said, "Dear man, today is your daddy. Follow me." The man said, "Sir, I'm so sorry. Please spare. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do." The dad said, "No. You must follow me right now. Your name is on the top of the list." The man said, Okay. It's so I will. But why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drink. The dad accepted. So the man gave some food and drink with sleeping pay. The dad had the food and eagerly. So he fell asleep deeply. While the dad was sleeping, took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. Why that okay? When the dad woke up, he said, "Dear man, you are very nice to me. I was stuck from the bottom of the list." That is an appointment. Can you catch up with me? Can you catch up with me? Yeah. Okay. Next time, just listen again. Okay, one time, two time, not enough. Must listen again and again. The more you listen, the more you understand. The more you understand, the more you follow my lessons. That's why be patient. Okay. Next time, just listen again. I will tell you today's story name is White TV. Once there was a man. His day was up. So the dad came and called him. Dad said, "Dear man, today is your daddy. Follow me." The man said, "Sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do." The dad said, No. You must follow me right now. Your name is on the top of the list. The man said, Okay. If so, I will follow. But why don't you take a seat for a while? I would like to treat you some food and drink. The dad accepted. I gave some food and drink with sleeping pay. The dad had the food and drink eagerly. Soon he fell asleep deeply. While the dad was sleeping, he took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. While the dad woke up, he said, "Dear man, you are very nice to me. So I was from the bottom of the list." That's all.
Are you interested in this story or not? Interesting. Okay. If you are not interested in this story, you should trust in my manner. Okay. Okay, nó là su này ra từ làm từ nó đã lên nên làm tay thì bạn. Đây là làm từ su này nó biểu mà phân được ya nó là ta để đó để mà mũ mù Okay, next time just listen again. Okay, don't worry about this story. Don't be afraid of this story. Even though you are afraid, even though you are scary of the dead, you cannot be avoided. You must face the death in one day or another. Okay, one day we are sure to face the death. Even though we are so happy when our birthday comes, we are so afraid when our death day comes. Okay, don't worry. Just listen, okay? Are you okay? Okay, today's story name is an unavoidable. Once there was a man. His date of death was up. Time is up. His date of death was up. Okay, his date of death was up. So the dead came and called him. The dead came and called him. Hey, dear man, come. The dead said, dear man, today is your day. Follow me. The man said, sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do. The dad said, no. You must follow me right now. Your name is on the top of the list. On the top of the list, that's list. Your name is on the top of the list. The man said, okay. Please, so I will follow. But why don't you take a seat for a while? Why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drink. The dad accepted. The man gave some food and drink with sleep in bed. The dad had the food and drink eagerly. Soon he fell asleep deeply. While the dad was sleeping, the man took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. While the dad woke up, he said, dear man, you are very nice to me. So I was stuck from the bottom of the list. I was stuck from the bottom of the list. Ha. That is unavoidable. Are you okay? Okay. Do you need once more? No. Enough. Do you need once more? Enough or not enough? Enough. Enough. Okay, enough. Okay. And so I will give you a chance to practice this story by yourself. Okay. Who will be the first one? Me. Okay. Welcome. Miss Sutton Zakai. Okay, I think you can do. Okay. That story name is That is a White David. Once there was a man. His day of death was up. So the dead came and
call him. The dad said, "Dear man, you are daddy. Today is your daddy. Follow me." The man said, "Oh, sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to I'm not ready to follow you. I have, I have, I have, what? I have to do some. I have a lot of things to do. The dad said, "You must follow me. You must follow me." Sorry, I know. Your name is on the top of the list. The man said, "Okay, if so, I will follow. I will follow. But why don't you take a seat for a while? Take a for a while before we go. I would like to treat some food and drink. Some food and drink. Some food and drink." The dad was accepted. The dad accepted it. So the man gave some food. The man gave some food and drink with sleeping pig. The dad had some food and drink eagerly. Soon he fell asleep deeply. While the dad was sleeping, the man took the list and he removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. When the dad woke up, he said, "Dear man, you are very nice to me. So I will step from the bottom of the list." That's all. Okay. How amazing, Miss Sakai. Okay, thank you very much for your participation. Okay. Next. Who will be the next one? Don't be afraid of this story, and also don't be afraid of the. Yeah. Okay. Okay, come on. Me, I'll let you. Okay, Mr. Talking. Okay, come on. Hello. Okay. And story name is That is Unavoidable. Once there was a man, and the day of death was his day of death was as the dad came and called him. The dad says, "Dear man, today is your death day. Follow me." The man said, "So, Masa, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do." But the dad said, "You must follow me right now. Your name is on the top of the list." Okay, I will follow you. If so, I will follow you. But why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drink. The dad accepted it. The man gave the dad with some food and drink with sleeping pig. The dad had the food and drink eagerly. Soon the dad fell asleep deeply. While the dad was sleeping, the man took the list and removed his name from the bottom of the list. When the dad woke up, the dad said, "Dear man, you are very nice to me. And so I will start from the bottom of the list." Thank you, sir. Okay, how amazing, Mr. Miyoko. Thank you very much for your participation. Okay, is there anyone to try this? Me. Okay, Miss Kind Jo, come on. Now. Welcome. That is another party base. One, there was a man. He takes all that what else. So the dad came and got him. The dad says, "Dear man, today is your dad day. Follow me." The man says, "Sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you.
I have a lot of things to do. The dad said, you must follow me right now. Your name is on the top of the list. The man said, okay, it's old. I will follow. But why don't you take the seat for a while? Before we go, I would like to teach you some food and drink. The dad accepted it. The man gave the dad some food and drink. Some food and drinks. The dad had some food and drink eagerly. Soon he fell asleep deeply. While the dad was sleeping, the man stood there list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. While the dad wrote he said, "Dear man, you are very nice to me. So I will start from the bottom of the list." That's all. Great job, Miss. Can job. Okay, thank you very much for your participation. Okay, nice one. Nice one. Is there anyone? Don't be afraid. Don't be afraid of your friends. Don't be afraid of me. And also don't be afraid of everything. Okay. Next one. Is there no one? Keep quiet. And then some students, they are sleeping and tired of listening and speaking and attending this class. Okay. Because this class is a very boring class for you. Is there anyone to speak? Keep quiet, like a meditation center, like a Mogul center, Mahasi center. If so, I will teach you about how to practice meditation. Okay. This is not meditation center. Okay, you must be speak. You must speak. Okay. Because language is speech. Now you study language. Language is speech. Without speaking, it is impossible to improve your language. Okay. If you cannot speak, you must listen again and again, because speaking comes from listening. Okay. Is there anyone? Me. Okay, come on, Miss M.S.M.O. Okay, welcome. Daddy and Whitey were. Once there was a man, he just a day worker. So the dad came and called him. The dad said, Dear man, today is your daddy. Follow me. The man said, Sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do. The dad said, you must follow me right now. Your name is on the top of the list. The man said, okay, if so, I will follow. But why don't you take it before the wine? Before we go, I would like to take my some fruit and drink. Some food and drink. The dad said it. The man gave the dad some food and drink with sleepy baby. The dad had some food and drink
The dad had some food and drink eagerly. Soon, he fell asleep deeply. While the dad was sleepy, he took a list. He removed his name from the top of the lid and put it at the bottom of the lid. While the dad wake up, he said, "Dear man, I'm very nice to me, so I will start from the bottom of the lid." That's all. Great job, Miss Tatamo. Okay, thank you very much for your participation. Okay, is there anyone? Is there anyone? Okay, so mine can come again. Okay, I will tell you the last time again. Okay, just listen. After that, we will review this story, and also we will study some vocabulary used in this story. Okay, today our story name is that is unavoidable. Once there was a man, his daughter was up. So the dad came and called him. The dad said, "Dear man, today is your daddy. Follow me." The man said, "Sir, I'm so sorry. Please spare my life. I'm not ready to follow you. I have a lot of things to do." The dad said, no, you must follow me right now. Your name is on the top of the list." The man said, okay, it's so I will follow. But why don't you take a seat for a while? Before we go, I would like to treat you some food and drink. The dad accepted. So the man gave some food and drink with sleeping pig in it. The dad had the food and drink eagerly. Soon he fell asleep deeply. While the dad was sleeping, the man took the list. He removed his name from the top of the list and put it at the bottom of the list. When the dad woke up, he said, "Oh, dear man, you are very nice to me, so I will start from the bottom of the list." That is unavoidable. And today's story is about our dad. Everyone must face the death in one day or another. Now we can live, but our life is not sure. Our life is not sure, but the death is sure. That is sure. It is sure to die in one day or another. Our life is not sure. Why? I said like that. We don't know when we die. We don't know where we die. We don't know how we die. But we know what we die. We know what we die. So, before we die, what should we do? We must consider, we must think about our life. Before we die, what should we do? Before we die, what should we say? Before we die, what should we think for our life? Your good life and your bad life depend on your thinking power. If your thinking is bad, your life will be bad. If your speech, in other words,
bhava action in Pali, what's it come out? If your bhava action is good, your light will be good. If your bodily action in Pali, kaya kama, if your bodily action is good, your life will be good. Therefore, before we die, our action must be good. Our speed must be good. Our thought or thinking must be good. Our action must be good. Because good action is your best friend once you die. Your good action is like your best friend in the samsara, in the birth and rebirth. Okay, therefore, before we die, we have to try to cultivate loving kindness. Loving kindness also very powerful for your life. If you cultivate the loving kindness, if you suppress your loving kindness, like may all being be free from suffering, may all being be free from dangers. Every day before you go to bed, you try to suppress your loving kindness and metta bhavana. You need to suppress your metta bhavana for all beings. It is good action for you. Your action will protect you from danger, from difficulties, from sufferings. You can live carefree life. You can live comfortable life because of your loving kindness. Because love because love, hate because hate. It means if you get someone love, you can receive someone love also. If you receive hatred, anger, that someone will give you anger and hatred. It is natural. It is natural. That's why if you want love, is so you have to give the love. Because love because love, hate because hate. If we have loving kindness, our mind will be peaceful. Our mind will be peace in peace. Therefore, we must have loving kindness. Okay. Because our life is so short. Our life is so short. Within so short life, we should live good. We should think good. We should speak good. Because we came into being as a human being in this life. Why? Because of our good action. Some of the, living beings, they go to the hell, they go to the animal abode, they go to the, apayat, 3, 4 apayat, why they go to the apayat? Because so they are bad action or bad deeds. Therefore, we must do good, we must speak good, we must think good. Our action is our best friends for us. Our life is not sure, but death is sure. We cannot avoid the death. One day or another, we have to face the death. When we face the death, we have to face the death with courage, with smile. How to face the death with smile and with courage? If you have good deeds, you can face the death with courage. If you are lack of good deeds, you will be afraid. We will be afraid of the death. Therefore, we need to have a lot of courage
to face the death. If you have good deed, you can face the death with smile, with courage. Therefore, I would like to suggest you to live meaningful life, to live beautiful life. Your beautiful life, your meaningful life depends on your good action. So I would like to encourage you to try your best to do good deed for your this life and after life. Are you okay? Do you understand what I mean? Yeah. Yes, I know. Okay. Yes. Okay. Thank you very much for your listening. Okay, thank you very much. Okay, so ဒီနေ့ story လေးမှာပါတဲ့စကားလုံးလေးတွေနဲ့ရှင်းပြမယ်เนาะ။အဲ့တော့ရှင်းပြမယ်ဆိုတော့တချို့စကားလုံးတွေကိုယ့်ရဲ့ notebook ထဲမှာလိုက်မှတ်လို့ရတယ်เนาะ။ဒီမှာ that is an avoidable ဆိုတော့ဆရာတို့ပထမဆုံး that ဆိုတဲ့ဒီစကားလုံးကဘာအနေနဲ့သုံးထားတာလဲဆိုရင် noun အနေနဲ့သုံးထားဟုတ်တယ်မဟုတ်လားเนาะ။ noun အနေနဲ့သုံးတယ်ဆိုတော့ဒီတိုင်းလေးမှတ်လိုက်ပေါ့เนาะ that က noun သုံးပေါ့เนาะ။သူ့ကိုဆရာတို့ဘတ်ပြောင်းရင်ဘာရမလဲ die ဟုတ်တယ်မလား Die. ပါလဲ die Die. ဒီရဲ့ဘက်က die okay ကိုတော့ဆရာတို့ဒါစကလုံးရှင်းတဲ့အပိုင်းရောက်ပြီပေါ့ကျန်တဲ့အချိန်ဒီမှာစကလုံးရှင်းမယ်အဲအကြောင်းမို့လို့ကိုရဲ့ blasa ကိုလေးထဲမှာပေါ့နော်မှတ်ထားပါเนาะဒါကစကလုံးလေးတွေရအောင်သင်တာအဲ့တော့ die ကဆရာဘက်ပေါ့နော်နောက်ပြီးကြတော့ရှိသေးတယ်သူ့ရဲ့ adjective ကဘာလဲဒီထက်ဟုတ်တယ်မလားเนาะ adjective ကဘာလဲဒီထက်နော်ဒီထက်ဒါကဆရာတို့ part of speech ကိုခွဲကြည့်တာပေါ့နောက်ပြီးကြတော့ that adjective ကဒီရှိတယ်လို့ dadly လည်းရှိတယ်သူကလည်း adjective ပဲနော် dadly ကလည်း adjective ပဲနော်dadly နော်ဓာတ်ကြတော့သေးတာပေါ့နော် dadly ကြတော့သေခြင်းတရားနဲ့ဆိုင်တော့ဆိုတဲ့ adjective ဒီ adjective နှလုံးအဓိပ္ပာယ်မတူဘူးနော်ပထမ d ရဲ့ဓာတ်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကသေတော့ dadly ကြတော့သေစေနိုင်လောက်တော့ dadly ဥပမာဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင် he hid ဘာဒီမှာကြည့်နော် he hit me hit ကဘတ်တူပေါ့နော်ဘာဝန်ဆိုတော့ဒီမှာပါမှာနော်ဒီမှာမတောက်တာရိုက်ပြီးသွားပြီပေါ့ he hit me တဲ့သူကကျွန်တော်ရိုက်တယ်တဲ့မ hit ဆိုတာကရိုက်တယ်ပေါ့ဒီမှာသူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်နော်သူကကျွန်တော်ကိုရိုက်တယ်တဲ့ဘာနဲ့ရိုက်တာလဲ with deadly weapon ဒါက phrase ပေါ့နော်ဒါက phrase အဲ့ထဲမှာအဲ့ phrase ထဲမှာဒီမှာ deadly ဆိုတဲ့ adjective ကိုသုံးထားတာအဲ့ adjective ကနောက်က weapon ဆိုတဲ့ဘာကိုအထူးပြုတာနော်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီ deadly ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကသေစေနိုင်လောက်တော့လက်နဲ့ဆိုတော့ဒါဟိုဟာဒုတ်တို့နော်သေလောက်တဲ့ဒုတ်တို့နဲ့ရိုက်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပြောတာ he hit me with deadly weapon အဲ့မှာကျတော့ deadly ဒီအသုံးကိုတော့ဆရာတို့ဒါ adjective အသုံးပေါ့နော်ဒီကတော့ဓာတ်ကသေတော့ပါနော်ဓာတ်ကသေတော့ဆရာရေးပြတဲ့စာကြောင်းလေးပေါ့နော်ဒီမှာတတိယလို့ရေးပြမယ်နော် life without learning is dead မှာဒီအသုံးလေးကြည့်လိုက်ပါ life without learning is dead ဒီစာကြောင်းလေးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာလို့ဆိုလိုတာလဲမသိဘူးနော်ဒီမှာ dead ဆိုတော့ဒီမှာကျတော့ adjective နော်သူကကျတော့သေစေနိုင်လောက်တော့မဟုတ်တော့သေတော့ပဲနော် life ကတဲ့ is dead တဲ့နော်ဘဝကသေနေတာပဲတဲ့ without learning ဆိုတာပါလေphrase ပဲသူကရှိက life ကိုအထူးပြုတဲ့ adjective phrase ပေါ့နော် without learning ဆိုတော့သင်ယူခြင်းမရှိတဲ့ဘဝကရှင်လျက်နဲ့သေနေတာပဲတဲ့ဒီစာကြောင်းလေးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကပေါ့နော်သင်ယူတဲ့လေးလာသင်ယူခြင်းမရှိတဲ့ဘဝကရှင်လျက်နဲ့သေနေတဲ့ဘဝပဲဆိုရင် life without learning is dead ဒီလိုစဉ်းဆရာသမားရေးပြတာ
no okay ဦးစင်ပြောတာကြားလားမသိဘူးဟိုကတွေ့လားเนาะဒီစလုံးတွေလည်းကြားတယ်เนาะ okay okay လိုက်မှတ်เนาะ okay ဒါကစလုံးကိုမှတ်တာเนาะ okay he hit me လား he hit sorry ဟုတ်တယ် me ပြောပါเนาะ he hit me ဟုတ်တယ်he hit me မိုင်မဟုတ်ဘူးเนาะ me ဟုတ်တယ်เนาะမနေပြောရေးတာတော့မျိုးရေးလိုက်တာမိုင်ကျစ်နေတာအဲ့လိုပြောမှဦးစင်လဲတွေ့မှာเนาะအမအောင်တွေ့မှာ okay ပြောလို့ပါเนาะ thank you okay ညဆိုရင် he hit me with deadly weapon ဆိုရင်သူကသေစေနိုင်လောက်တဲ့လက်နက်နဲ့ပေါ့เนาะဝင်းထုတ်တူဒါမျိုးတွေနဲ့ရိုက်တာပေါ့เนาะကိုထုတ်တစ်ခုခုနဲ့ပေါ့เนาะဒါနဲ့တော့ရိုက်လို့မရထိုးမှာပေါ့เนาะ okay ဒီမှာကြည့်အောင်ဒါ hit ဆိုတာကထိုးတာလည်းရပါတယ်เนาะဒီမှာတော့ life without learning is dead เนาะဒီမှာ D ဒီ dead ဒါကြတော့ adjective ဒီမှာနှလုံးကိုသုံးပြတာเนาะဒါပေမဲ့ဒီ dead မှာလည်းပဲသူ့ရဲ့နောက်မှာဟိုဟာထည့်လို့ရပါတယ်เนาะ noun ထည့်လို့ရပါသူ adjective ဆိုတော့လေဥပမာ deaf leap ဆိုရင်တော့ deaf leap ဆိုရင်တော့ဒါတေးရွက်6ကို deaf leap လို့ခေါ်တာပေါ့เนาะတေးရွက်လေးကဒါကြတော့တေးနေတဲ့တေးရွက်လို့တွားပြီးဘာသာပြန်လို့မရပြန်ဘူးเนาะတေးရွက်6ကို deaf leap တဲ့เนาะ okay တေးရွက်6အဲ့တော့သူ့ရဲ့ဆရာတို့ဘက်ကပါလေ die ပေါ့เนาะ die ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါတေးတီပေါ့အဲ့တော့ die နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပဲဆရာတို့ရှိတယ်လေစကလုံးလေးမှတ်မိတယ်မို့လား O H I E I D O habit die hard เนาะ sorry habits ဒီဆိုလေးလေမမီလာမသိရှေ့မှာပြောတာတော့ရှေ့မှာရေးပြတာရှိပါတယ်เนาะ O habit die hard ဆိုတာက O habit ဆိုတာကအကျင့်ဟောင်းနေပေါ့เนาะကိုယ်ကရှိတဲ့အကျင့်ဟောင်းနေเนาะအဲ့အကျင့်တွေကတချို့မကောင်းတဲ့အကျင့်တွေဖြစ်တယ်လေမကောင်းတဲ့အကျင့်ဥပမာဆိုကြပါစို့ကိုယ်မှာတခုခုလုံးတက်တဲ့အကျင့်လေးရှိတယ်ပေါ့เนาะအဲ့နောက်ကြမှာထားတဲ့အကျင့်လေးရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလေးဖျောက်ဖို့ဆိုတာခက်တယ်လေဟုတ်တယ်မလားကိုကစိလိတ်တောက်တဲ့အကျင့်ရှိတယ်အဲ့ဒီစိလိတ်တောက်တဲ့အကျင့်ကိုကစွဲနေတော့ old habit ကြီးဖြစ်နေတာအဲ့ဒါကိုဖျောက်ဖို့ကြတော့ခက်တယ်လေ die hard အဲ့လိုပြောတာနော်သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတော့အကျင့်ဟောင်းတွေကဖျောက်ဖို့ခက်တယ်တဲ့ old habits die hard နော် ဦးစင်ပြ habit က A လား HA မဟုတ်လားHA sorry HA ဟုတ်တယ်ပြောပါဦးစင်လဲ HA ရေးတာ HABIT နော် HABIT ဟုတ်တယ် habit okay ဒါနော် O habit die hard အဲ့လိုပဲဆရာတို့ O habit မှာမဟုတ်ဘူးနော်ဥပမာဆိုရင် bad habit die hard ပဲလေ bad habits die hard အကျင့်ဆိုးတွေကလည်းဖျောက်ရခက်တယ်နော်အကျင့်ဟောင်းတွေကဖျောက်ရခက်တယ်လို့ bad habits die hard အကျင့်ဆိုးတွေကလည်းဖျောက်ရခက်တယ်ခုနအကျင့်ဆိုးတွေပေါ့ကွာနော်အရက်တောက်တဲ့ဆိုရင်အရက်တောက်တဲ့အကျင့်ကိုဖျောက်ဖို့ဆိုတော်တော်လေးခက်သွားဆွဲနေတဲ့ခါကြတော့လေအဲ့လိုပေါ့နော်မူရစေဆွဲနေတဲ့သူကအဲ့ဒီမူရစေကိုဖျက်ဖို့တော်တော်ကြီးခက်သွား old habits die hard အဲ့လိုသုံးတယ်အဲ့တော့ဖျောက်ရခက်တယ်ဆိုတာလေးကိုဒါလေးနဲ့သုံးလိုက်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါဆရာတို့တို့အသုံးရှိတယ် die hard ဆိုတော့ဒီမှာကျတော့သေတာနဲ့မဆိုင်တော့သူက derivative meaning လို့ခေါ်တယ်တွယ်ဝိုက်ပြီးတော့ယူတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့နော်နောက်ထပ်စာကြောင်းလည်းရှိပါတယ်เนาะဒါကတော့ကျောင်းသားတွေအများသိလိမ့်မယ်လေtrue love never die ဟုတ်တယ်မလားเนาะ true love never dies နော်အချစ်စစ်အချစ်မှန်တို့ကဘယ်တော့မှပျောက်ကွယ်မသွားဘူးဆိုတာလေဒီတိုင်းသုံးတယ်လေเนาะ okay true love never dies ဒါဆိုရင် die ကိုဒီလိုသုံးတာเนาะဒါကတော့တည်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မဟုတ်ဘူးပျောက်ကွယ်သည်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်တည်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်တော့ကျောင်းသားတို့သိပြီးသားပါနော်โอเคဒီမှာဒီစာကြောင်းကြည့် we will die in one day or another ဒီမှာဒီအတွဲသုံးလေးနဲ့သုံးပြတာ in one day or another ဆိုတာတနေ့မဟုတ်တနေ့မှာ in one day or another တနေ့မဟုတ်တနေ့နေ့မှာတဲ့ we will die ကျွန်တော်တို့တည်ချရเนาะနောက်ထပ်ထပ်ထည့်လိုက်အောင်မယ်ဒီမှာเนาะ for sure ဆိုတာလေเนาะ okay
That's why for sure ya di pala so surely lo pyo da. Ta le be tu for sure di be surely. Ai for sure lo le tong lo yare. Now that chong yi pian no. Okay. Dia ga do now li tong lai. No, life is Isa chong li. Life is US. What am I Isa chong li? Alia Rosia lebe da kistri jaman da sia. Why what is the how tema no? Isa chong li tu da no. Life is uncertain and dima uncertain so there's a long tong na no. Sagalong li dima. Mati tira tu lebe ti me po. Mati tira tu lebe matha po no. Certain and uncertain so the active po no. Life is certain so raga. Uncertain so not sure lo pyo da di niya ma no. Now now the job below yellow yadale so yeah. Daga now the job so life is not sure. But that is sure. Adi sa jong na jong adu tu be sakalong ngo ba lo like da le so ni ma yaung tong like da not sure so yin uncertain ya date be not sure no certain ya date be ga sure. Di sa jong na jong ya date be adu tu be. Okay. Life is uncertain so life bwaga mate jabu that is certain so yin de ma ga do de cha de po ni ji la kwat ma lwe ara ko certain lo tong na ari lo be sia do atwe tong so yin belo tong le so yin sia tong pya me no. For sure. I'm a for sure lo ma tong chin for certain CERTAIN. Ari for sure di ma di sa jong ma for sure so de tong ko tong pya ra ari for sure ga atwe li like no for certain no ara atu tu be atwe na khu salong ya adai be atu tu be ara ko talong ne pyo ba so yin ba ne tu ma le so yin for certain na surely ne tu me po SURELY surely. Okay. Da so talong ne adverb lo ko de da ga ja ro phrase adverb po no. Okay. You will be successful me aung yin ma ba for sure so de cha ba de ke ko ai lo pyo ra no. You will be successful for sure min de cha ba aung yin ma ba da ma mo you will be successful for certain da ma mo you will be successful sure and sure di ma ja ro sia ro phrase so do tu naw ka ni tha pi lo shi ra no. Okay. Da ga sia ro di ma pyo da ga ro ati ka pyo da dine ko pyo da po no. Dine no jet to pyo yin ne di ma di ko yaw la no. Jet. Okay. Ni la mti no. Now di ma dong to da ga that is an avoidable so ro no. Avoidable so de sa ka long ko le be NAVOIDABLE. Da ga now la adjective la adjective adjective at all no and avoidable so da adjective at all ma no. Tu ko pian pi do pauk khwe ji aw sia ro no. Adi unavoidable ya bya ni la da le Unavoid. AVOIDE avoid ကလာတာเนาะဟုတ်တယ် and ကိုလည်းပဲဖြုတ်လို့ရတယ်เนาะပထမဆုံးဒီမှာအဓိကမူရင်းစကားလုံးကဘာလဲ avoid ကလာเนาะ avoid အဲ့ဒါကိုမှ avoid ကိုဆရာတို့နောက်ထပ် adjective တစ်လုံးထပ်လုပ်လိုက်တော့ AVOIDABLE avoidable ဆိုပြီးတော့ဘာဖြစ်သွားလဲ adjective တစ်လုံးဖြစ်အဲ့ဒါကိုရှေ့အဲ့ဒီ adjective ကိုမှရှေ့ကနေ and ထည့်ပြီးတော့ sorry AVOIDABLE unavoidable ဆိုပြီးတော့အခုသုံးတဲ့ adjective ဖြစ်လာတာပေါ့နော် okay အဲ့လိုပဲဒီ avoidable ကိုဆရာတို့adjective ကို adverb ပြောင်းလို့ရတယ် adverb ပြောင်းရင်တော့ sorry AVOIDABLE
avoidably ဒီတိုင်းဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ဘာဖြစ်မလဲ adverb เนาะ adverb avoidable ရဲ့ adverb က avoidably unavoidable ရဲ့ adverb ကလည်းပဲ unavoidably unavoidably ပေါ့သူကကြတော့ adverb ပေါ့เนาะဒါကစကားလုံးတွေကိုပြောပြတာเนาะအဓိကကဘာလဲဆိုရင် avoid ဆိုတဲ့ဒီစကားလုံးကိုကိုကသိထားရင်ကျန်တဲ့စကားလုံးတွေကကိုကသိလာလိမ့်ဟုတ်ပြီเนาะအဓိကစကားလုံးက avoid အဲ့တော့ avoid ဆိုတာဘာလို့တာလဲရှောင်တာเนาะရှောင်ရှားတာရှောင်ကျင်တာပေါ့အဲ့ဆို avoid ရဲ့နောက်မှာကျတော့ဆရာတို့ဘာလိုက်ရတယ်လဲဆိုရင် noun လိုက်ရတယ်เนาะ avoid ရဲ့နောက်မှာ noun လိုက်တယ် ing ဆိုရင်ဒါဆိုရင် ing လိုက်ရတယ် 2 plus 1လိုက်လို့မရဥမာဆရာပြောမယ်เนาะဒီမှာright She must avoid drinking alcohol. ဒီမှာ she must avoid drinking alcohol. အဲ့ဆိုရင်ဒီမှာ avoid ဆိုတဲ့ဆရာတို့ဘက်ကိုသုံးထားလို့မနောက်မှာ ing လိုက်ပြရတယ်နော် She must avoid drinking alcohol. မင်းအရက်တောက်တာကိုရှောင်ကျင်ရမယ် You must avoid drinking alcohol. နော် avoid ကပြင်းထန်တယ်အဲ့တော့နည်းနည်းလေးဟောပြမယ် suggestion အနေနဲ့ပေးချင်တယ်ဆိုရင်တော့ should တို့သုံးပါပေါ့နော် You should avoid avoid you should avoid talking nonsense ဒီမှာ talking nonsense လို့သုံးလိုက်တာ talk ကနေလာတာပေါ့နော် talk nonsense ဆိုတာကဆရာတို့ဘာကိုပြောတာလဲဆိုရင်သူ့ကိုအဓိပ္ပာယ်ပေးရင်တော့ဆရာတို့အဲ့ဒါtalk nonsense ဆိုတာကဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့အဓိပ္ပာယ်မရှိတဲ့စကားမရှိရအဲ့ဒါဆိုရင်ဆရာတို့မင်းအဓိပ္ပာယ်မရှိတာတွေမပြောစမ်းပါနဲ့ဆိုရင် don't talk nonsense လို့ပြောလိုက် don't talk မင်းအဓိပ္ပာယ်မရှိတာတွေမပြောစမ်းပါနဲ့เนาะ don't talk nonsense အဲ့လိုပြောရတယ်เนาะ don't talk nonsense don't talk nonsense nonsense ရဲ့အဓိပ္ပာယ် meaningless words လို့ခေါ်တယ် nonsense ရဲ့အဓိပ္ပာယ်က meaning meaningless meaning what เนาะ meaningless အဓိပ္ပာယ်မရှိတဲ့စကားတွေကို nonsense လို့ခေါ်တယ်เนาะအဲဆိုတော့ don't talk nonsense ဆိုတော့မင်းပေါက်ကြရတွေမပြောစမ်းပါနဲ့အဓိပ္ပာယ်မရှိတာတွေတောင်းစင်ရေးမရအဓိပ္ပာယ်မရှိတဲ့စကားတွေမပြောစမ်းပါအဲဒီမှာသုံးပြတာကတော့ avoid ဆိုတာကိုသုံးပြတာပေါ့เนาะ avoid ဆိုတာကရှောင်ကျဉ်တာเนาะတခုခုရှောင်တာเนาะ You must avoid telling lies မင်းလိန်ပြောတာတွေကိုရှားမယ်အဲ avoid နဲ့တူတဲ့တွေဆရာတို့၅ပါးသီလဆိုရင်တော့ဒီ avoid ကိုသုံးတာနေတယ်သူကတော့ abstain from လို့เนาะအဲ့လိုတွေသုံးတယ် abstain from ပေါ့เนาะရှောင်ကျဉ်တာကြတော့ abstain from နဲ့သုံးတယ်ဒီမှာတော့ avoid နဲ့သုံးပြတာเนาะ avoid နောက်အဲ့ဒါကိုမှဆရာတို့ဒီမှာ unavoidable ဆိုရင်ရှောင်လိုက်လွဲလို့မရတော့เนาะဒီစာကြောင်းလဲကြည့်ပါဦးเนาะ vicissitude is unavoidable for us vicissitude ဆိုတဲ့ဒီစကားလုံးလေးရှိမှပြောထားတာရှိတယ်မမိလားမသိvicissitude ဆိုတာက vicissitude ကိုနောက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေးမယ်ဆိုရင် vicissitude ကိုနောက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေးပြမယ်เนาะ vicissitude vicissitude ကိုနောက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေးရင် you be absent downs of life vicissitude ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဆိုလာလောကရန်တရားကိုเนาะဘဝရဲ့လောကရန်တရားကို vicissitude လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ vicissitude is unavoidable for us ဆိုရင်လောကရန်တရားတွေကကျွန်တော်တို့ရှောင်ရှားလို့မရเนาะလောကရန်ကျွန်တော်တို့အတွက်လောကရန်တရားတွေရှောင်ရှားလို့မရဘူးလို့ပြောတာအဲ့တော့ဒီမှာကျတော့ unavoidable ပေါ့เนาะအခုသုံးတဲ့ unavoidable that is unavoidable vicissitude is unavoidable เนาะ okay ဒါဆိုရင်ဆရာတို့ဒါ avoidable ဆိုတဲ့စကားလေး avoidable ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးเนาะ and avoidable ဆိုရင်တော့ရှောင်လွဲလို့ရတာပေါ့
avoided ပဲဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့သုံးပြတယ်နော် Okay အဲ့ဆိုရင်ဆရာတို့ပြန်ပြီးတော့ကြည့်အောင် that is an avoidable ရာ once there was a man his date or death အဲ့တော့ဒီမှာ date ဆိုတာသိပြီးသားပါနော်ဆရာတို့စာတွေဘာတွေရေးတဲ့အခါမှာ date တွေဘာတွေတက်တယ်ဆိုတာပေါ့နော် date ဒါ date ဒီ date ဒါသိပြီးသားပါနော် Do you like date? အဲ့ဆိုရင်ဒီ date ကဘာကိုပြောချင်တာလဲစားစရာအဲ့မှာကြတော့နော် date ကဒီမှာကြတော့noun စားစရာ date လို့ date ကလေ Do you like date ကိုကြိုက်လားတဲ့ date ဆိုတာက sombalon di ကို date လို့ခေါ်တယ် Okay sombalon di ကို date လို့ခေါ်တယ်နော် Do you like date ဆိုရင်အဲ့ဒီ date ကိုကြိုက်လားဆိုတော့ sombalon di ကိုကြိုက်လားလို့မေးတာဒါဆိုရင်ဆရာတို့ date က date ကကြတော့သူကရက်စွဲကိုလည်း date ပေါ့နော်သူက bad အနေနဲ့လည်းသုံးပါတယ်နော် bad အနေနဲ့ဆိုရင်ရက်စွဲတက်တာကို date လို့ခေါ်တယ်သူကအဲ့ဒီ date က noun လည်းရှိတယ် bad လည်းရှိတယ်နော် နောက်ဆိုရက်စွဲ bad ဆိုရင်ရက်စွဲတက်တာပေါ့နော်နောက်ကျတော့ date ကိုဒီတိုင်းလည်းသုံးတယ် Your phone is out of date ဒီအတွက်သုံးစားဘူးလား out of date ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဘာပြောလဲမင်းဖုန်းရအောင်နေပြီမင်းဖုန်းကခင်မမီတော့ဘူးပြောချင်တာနော်မင်းဖုန်းကခင်မမီတော့ဘူးကွာနော်ဒီပေါ်ခစ်အောင်နေပြီဆိုရင် out of date လို့ခေါ်တယ်နော်ခစ်အောင်နေပြီလေအားနဲ့သွားတောင်တူနေတယ်ဒီမှာတွေ့လား out of date မင်းဖုန်းရခစ်အောင်နေပါကွာနော်အခုခေတ်မသုံးတော့ဘူးနော်အခု model တွေကအသစ်တွေထွက်နေတယ် your phone is out of date ဖြစ်နေပြီနော် out of date နော် out of date ရဲ့စံကျင်ဘက်ကဘာဖြစ်မလဲ up to date up to date up to up to date news ဆိုရင်တော့ဒါအချိန်နဲ့တပြေးညီလေတင်ဆက်နေတဲ့သတင်းတွေကို up to date news လို့ခေါ်တာပေါ့နော် okay up to date out of date they are dating ဆိုရင်ဘာပြောလဲ they are dating ချိန်တွေ့သူတို့တွဲနေကြပြီလို့ပြောတာသူတို့တွဲနေကြပြီချိန်တွေ့နေဆိုတော့သူတို့တွဲနေလို့ပြောတာနော်အပြင်သွားလဲတွဲနဲ့တွဲနေပြီသူတို့ they are dating လုပ်နေ date လုပ်နေတာဟောနော်အဲ့တော့ချိန်တွေ့တာကိုတွဲသုံးတာက make a date okay Makeလေးပေါ့နော် Have you make a date with your boyfriend နော်မင်းရီးစားနဲ့ချိန်တွေ့ဘူးလားmake a date ဆိုတာကချိန်တွေ့တာပေါ့သမီးစားတွေချိန်တွေ့တာ make a date အဲ့ဆိုရင် date ကိုဒီတိုင်းလဲတောင်းနေပေါ့နော် date ဆိုတာ out of date နော် up to date ဆိုရင်တော့ဒါအတွဲသုံးမယ်နော် out of date ရဲ့ sentence ပဲနော်နောက်ကျတော့ make a date ဆိုရင်တော့ဒါသမီးစားတွေချိန်တွေ့တာပေါ့နော် make a dateဒါက date ကိုဆရာတို့သုံးတာပေါ့ okay okay ဆိုဒီမှာကြည့်အောင်နော် his date of death was apps တဲ့ဒီမှာ app ဆိုတဲ့စကားလုံးအဲ့ဒီ app ကဘာကိုပြောတာလဲ app ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ချိန်စီအချိန်တွေဘာတွေပြည့်သွားတာကိုသူက app လို့သုံးလိုက်တာနော်ဒီမှာ app သုံးရလည်းပဲဆရာတို့ဟိုပါပူပါတယ်နော် time is
time is up နော် time is up ဘယ်တော့လိုက်ရင်ဘယ်လိုအတန်ဖတ်မှာလဲ time is up နော် time is up အချိန်ပြည့်သွားပြီအချိန်ကျော်သွားပြီဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုရင်time is over time is over ဟုတ်တယ်မလားနော် game ပြီးသွားပြီဆိုရင် game is over လေအဲ့နော်ဒီမှာ over ဆို game is over time is over အဲ့တော့ဆိုရင်ဆရာတို့ဒီတိုင်းသုံးရင်ရောMy ankle is over ဆိုရင်ဘာပြောရလဲ My ankle is over ဆုံးသွားပြီလို့ပြောတာ over ဖြစ်သွားပြီဆုံးသွားပြီနော် My ankle is over ဟောဒီမှာ is over အချိန်ပြီးဆုံးသွားပြီ My ankle is over ကျွန်တော်ဦးလေးမရှိတော့ဘူးဆုံးသွားပြီဟောနော်ဒါ over ကိုသုံးတာပေါ့နော် over ကသူ့မှာအသုံးတွေများပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာ up ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုပဲဆရာတို့ဒီမှာပြန်ပြီးတော့ရှင်းမယ်နော် up က time is up နောက်ကြတော့ဆရာတို့ဒီပြတွေလည်းပဲသုံးလို့ရပါတယ်နော်အချိန်ပြည့်သွားတာနောက်ကြတော့ဒီတိုင်းလည်းသုံးတာရှိတယ်ဆရာဒီဟိုပါပေါ့Bristol မှာထားတဲ့မှာကောင်လေးကပြောတာဘယ်လိုပြောလဲဆိုရင် I am up သူ့အမေကပြောတာဟဲ့ကောင်လေးထတော့တယ်နော်အဲ့လိုပြောတဲ့ခါမှာကောင်လေးကပြန်ပြောတယ်မမီတဲ့ I am up ဘာပြောလဲ I am up I'm apt ဟိုသူ့အမေကပြောတာဟဲ့ကောင်လေးတဲ့ထတော့တဲ့မိုးလင်းပြီတဲ့အဲ့ခါမှာဟိုကောင်လေးကပြန်ပြောတယ် I am apt ဒါအဲ့ရထနေပါပြီနိုးနေပါပြီ wake up လေဝင်ရတဲ့ပြပါလေ wake up wake up ကိုဆရာတို့ wake up လို့မသုံးမနဲ့ဒီ app လေးကိုယူပြီးတော့ I am apt လို့ပြောလိုက်တာဟောအသုံးကိုပြောတာနော်သူတို့ထဲမှာသုံးထားတာ I am up ဆိုတာဘာပြောလဲငါအပေါ်ရောက်နေတယ်ပြောမှာမဟုတ်နိုးနေပြီအဲ့ရနိုးနေပြီ I am up အဲ့ရနိုးနေပြီအဲ့ရထနေပြီ I am up အဲ့လိုသုံးတာသူ့ရဲ့အသုံးလေးကြတော့ဟိုကပုတ်ကြတာနောက်ပြီးကြတော့သူ့မှာရှိတဲ့ app ကနော်နောက်ထပ်သုံးတာကနော် up to ဆိုတဲ့အသုံးလေး it is up to you ပြောရလဲ it's up to you ဒါအသုံးရတယ်နော်မင်းတဘောပဲပြောတာနော်မင်းတဘောပဲ it's up to you ဆိုကြပါစို့တကယ်ချင်းနေပြီးတော့ကိုလာခေါ်တယ်ဟိုငါတို့အပြင်သွားကြရအောင်လား it's up to you မင်းတဘောပဲလေမင်းသွားရင်သွားတယ်မင်းမသွားရင်မသွားဘူး it's up to you ငါတို့လက်ဖက်ဆိုင်သွားကြအောင်လား it's up to you မင်းတဘောပဲလေမင်းသွားရင်သွားမယ်မင်းမသွားရင်သွားဘူးအဲ့လိုပြောတာနော် it's up to you တဲ့ဒီမှာ up to you ဆိုတဲ့အသုံးလေးအဲ့လိုသုံးတာ up to you ပေါ့နော်ဒီမှာတော့ you ဆိုတာကမင်းတဘောပဲပါနော်ဒါပေမဲ့ဒီပြင်လို့လည်းသုံးလို့ရတယ်ဒီဟာလေးကအသုံးကောင်းတယ်ဥပမာဆိုရင်ဒီမှာဆရာသုံးပြမယ်နော် success success is to ဒီတိုင်းလေးသုံးရင်ရောဆရာတို့ဒါဆိုရင်နည်းနည်းလေးဒီစာကြောင်းကိုသိရင်ဒီစာကြောင်းလေးတော့နည်းနည်းအဓိပ္ပာယ်ပေါ်လာလိမ့်မယ်နော် success is up to your effort ဒါဆိုရင်သဘောပေါက်တော့ပါနော် up to ကမင်းပေါ်မှာမူတည်တယ်လို့ပြောတာအပေါ်မှာမူတည်တယ်ပေါ့သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်အပေါ်မှာမူတည်တယ်အဲ့တော့အပေါ်မှာတည်တယ်ပေါ့မင်းပေါ်မှာမူတည်တယ်ပေါ့နော်မင်းပေါ်မှာမူတည်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုတွေတောင်းမယ် it is up to you ဆိုဒါမင်းပေါ်မှာသူ့ပေါ်မှာမူတည်တယ် it is up to him နော်မိဘတွေပေါ်မှာမူတည်တယ်ဆိုရင် it is up to my parents အဲ့ဒါကမိဘတွေပေါ်မှာမူတည်တယ် it is up to my parents ဒီမှာကျတော့ success is up to your effort ဆိုတော့အောင်မြင်မှုဆိုတာတဲ့မင်းရဲ့ကြိုးစားအားထုတ်မှုပေါ်မှာမူတည်ပါတယ်နောက်က အတန်တွေတရားလည်းမသိဘူးเนาะနည်းနည်းလေးပိတ်ပြင်ပါနောက်ကဘာလုပ်နေလဲเนาะ okay success is up to your effort ဆိုတာအောင်မြင်မှုဆိုတာတဲ့မင်းရဲ့ကြိုးစားအားထုတ်မှုပေါ်မှာမူတည်ပါတယ်ဒီမှာ up to ဆိုတဲ့အသုံးလေးသုံးပြရเนาะ okay တခြားအဓိပ္ပာယ်တွေဒီမှာသုံးလို့ရတယ် up to
over တော့ဆရာတို့ over နဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ over ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကရှေ့ဆက်ပုတ်ပေါ့နော်ရှေ့ဆက်ပုတ်အနေနဲ့သုံးတယ်ဒီတိုင်းသူ့ရဲ့နောက်မှာ over ဥပမာဆိုရင် over နဲ့ဆရာတို့ sleep sleep over sleep ဆိုရင်လိုတာထက်ပိုပြီးတော့အိတ်တာ over ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကပါလဲဆိုရင်လိုတာထက်ပိုတာပေါ့နော်လိုတာထက်ပိုတာနောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုရင်အလွန်အကျွံပေါ့အလွန်အကျွံတစ်ခုခုလောက်တာဒါ over sleep ဆိုရင်အလွန်အကျွံအိတ်တာပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လိုတာထက်ပိုအိတ်တာပေါ့နော် over speed ဆိုရင်အမှဆိုရင်ဆရာဟိုဟာလေးနဲ့ပဲပြောပြပါမယ်နော်စာချောင်းလေးနဲ့ပြောပြမယ်ဥပမာဆိုရင်မင်းအလွန်အကျွံမအိတ်နဲ့ဆိုရင် don't over sleep နော်မင်းအလွန်အကျွံမစားနဲ့ဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲ don't over eat မင်းအလွန်အကျွံမတွေးနဲ့ဆိုရင်ဘယ်လိုရေးမလဲ don't overthink နော်မင်းရှော့မတွက်နဲ့ဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲတွက်တာကိုဘာလို့ပြောလဲ estimate နော်အဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီ estimate ရဲ့ရှေ့မှာဗာထည့်မှာ over ကြီးอ่ะ over ပိုတွက်တာပေါ့နော်မင်းပိုမတွက်နဲ့လို့ပြောတာ don't over estimate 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 okay ပိုမတွက်နဲ့ဆိုရင် don't over estimate okay ရှော့မတွက်နဲ့ဆိုရင် over ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ကိုတောင်းရမှာဘာဖြစ်နေခြင်းလဲ over ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက် okay UNDE อ่ะ under နော် okay ဒါဆိုရင်ပိုမတွက်နဲ့ဆိုရင် don't over estimate short မတွက်နဲ့ဆိုရင် don't underestimate ဆရာတို့ပြောချင်တာကစကားလုံးအစ်စ်ကိုဒီမှာ over လေးနဲ့ချက်ပြီးတော့ဆရာတို့ဘာလုပ်လိုက်တာလဲတိဆောက်ပြလိုက်တာနော်မူရင်းအတိတ်ပဲဆရာတို့ e တို့ sleep တို့တီးပြီးသားမို့လားနော် e တို့ sleep တို့ဗာလဲ drink တို့တင်းတို့တီးပြီးသားဟုတ်တယ်နော်ရှိသေးတယ်လေနော်မင်းအလွန်ကျွံမတောင်းနဲ့ဆိုဘယ်လိုပြောမလဲနော် don't over drink ပေါ့ဟုတ်တယ်မနော် don't over drink မင်းအလွန်ကျွံမတောင်းနဲ့ over drink ဟောနော်ဒါက over ဆိုရင်အဲ့လိုလေးတွေတောင်းတယ်နော် over sleep over over acting ကဘာပြောလဲ over acting မင်းသားမင်းသမီးလေမင်းသားမင်းသမီးတွေတရုပ်ဆောင်တာ acting ဆိုတာအပူပေါ့နော်ပူတာပေါ့ over ဖြစ်လို့နာဟာသူတရုပ်ဆောင်တာကြီး over ဖြစ်တယ်ဟောအဲ့ဒါ over ဆိုတဲ့အတုပ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ over acting ပေါ့နော်အဲ့လိုသုံးတာတွေရှိတယ်ဆိုတာဒါ over နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါသုံးလို့ရတယ် up to ဆိုတဲ့ပေါ့နော် okay လောက်ဆိုရင်တော့ဆရာတို့ over လေးတော်တော်လေးသုံးတတ်မှာဖြစ်ပါတယ်နော် over thinking overthink overthinking နောက်ဆိုရင် overthinking ပေါ့နော် OVER THINKING နော် overthinking အဲ့လိုလဲသုံးလို့ရတော့ overeating ပေါ့ဟုတ်တယ်မလားနော် overeating ဟောဒါကတော့ noun ပြန်ပြောင်းလိုက်တာကွန်ချင်းဗာလဲဆရာတို့ဟောပါ gerund ပေါ့နော် overthinking overeating နော် oversleeping ဒါမျိုးပေါ့ဆရာတို့ပြောင်းလို့ရတယ်ဒါကစကားလုံးဒီဆရာတို့လေးလာနော်စကားလုံးကြီးအစ်စ်တွေအများကြီးရမယ်နော်အဲ့လိုဒါပဲလားမဟုတ်ကျန်တဲ့ဘတ်တွေလည်းပဲဒီတိုင်းနော်ဒီဟာလေးပဲရှိတာမဟုတ်ကျန်တဲ့ဘတ်တွေထည့်ပြီးတော့ရှေ့ကနေတင့်တော်တယ်ထည့်ပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်Okay အဲ့ဆိုရင်ဒီမှာပြန်သွားကြည့်အောင်เนาะ time his date of death was up ဒီမှာတော့ ဆိုတာအချိန်စေ့ပါပြီလို့ပြောတာ so the death came ခေါ်တယ်ဒါနဲ့ဝင်လာတဲ့ဒီမှာပြောစရာမရှိပါဘူးเนาะ follow လည်းပဲရှေ့မှာပြောထားတာရှိတယ်ဆိုတော့ထားလိုက်တော့အချိန်မရှိတော့ဘူးเนาะ spare လေး spare ဆိုတာ spare ဆိုတဲ့အသုံးလေးကိုဒီမှာဆရာတို့နည်းနည်းလေးတော့ပြောနေเนาะ spare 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 ဆိုတာမြန်မာပြောနေရလေ spare ဆိုတာလေ
ဒီအသုံးပဲ spare ကားပေါ်မှာ spare ပါတာမပါဘူးလားspare ဒီရတယ်เนาะဒီစကားလုံးပဲเนาะမြန်မာကလည်း spare တဲ့เนาะအင်္ဂလိပ်ကလည်း spare ပေါ့เนาะ spare ကဒီမှာ back အနေနဲ့သုံးနေပေါ့เนาะသူက noun အနေနဲ့လည်းသုံးပါတယ် spare back အနေနဲ့သုံးရင်သူက spare ဆိုတာကတစ်ခုကိုခြံထားတာเนาะတစ်ခုကိုငဲ့ညာပြီးတော့ခြံထားတာဒီမှာဆရာသုံးပြတဲ့သုံးလေးဦးစင်းရဲ့ဆရာကြီးဆရာကိုဝင်သုံးပြတဲ့စာကြောင်းလေးဒီမှာသုံးပြမယ်ဒီမှာဒီစာကြောင်းလေးဆရာရေးပြတယ် spare my life take everything you like เนาะစာကြောင်းလေးကဘယ်လိုကိုယ့်အိမ်ကိုလာပြီးဓမြတိုက်တယ်ကိုယ့်အိမ်ကိုလာပြီးဓမြတိုက်တဲ့ခါကျတော့သူတို့ကပစ္စည်းလဲယူပစ္စည်းကတော့ယူမှာပဲလေလာတိုက်မှာဆိုတော့ပစ္စည်းကိုယူမှာပေါ့ဒါပေမဲ့လို့အသက်ပါရန်ရှာလာတော့ကိုကနေပြီးတော့တောင်းပန်တာပေါ့နော် spare my life အသက်ကိုတော့ချပေးပါတဲ့ take everything you like လိုချင်တာတော့အကုန်လုံးယူသွားအသက်လေးတော့ချမ်းသာပေးပါလို့ပြောတာဒီမှာ life ဆိုတာဘဝလို့ပြောတာမဟုတ်အသက်เนาะ life ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘဝလည်းရတယ်အသက်ဒီမှာအသက်အဓိပ္ပာယ်နဲ့ပေါ့နော် spare my life ဆိုတာကျွန်တော်ရဲ့အသက်ကိုတော့ချမ်းသာပေးပါလိုချင်တာတော့ဆရာတို့လိုချင်တာယူသွားပေါ့ take everything you like ဆိုတော့လေအဲ့ဒါ spare ဆိုတာအဲ့လိုပုံနေနောက်ကျတော့ဆရာတို့စာသင်ခန်းထဲမှာဆရာကို spare me လို့ပြောလိုက်တာဘယ်အချိန်ဒီမှာပြောလဲ spare me လို့ပြောမယ်စာသင်ခန်းထဲမှာပြောလို့ရတယ် spare me စာနော်ဆရာရဲ့ကျွန်တော်ကို spare me လုပ်လိုက်ပါဆိုဘာပြောရလဲဆိုဥပမာဆရာနေကိုအတန်းရှိမှာထွက်ပြီးတော့ကိုခိုင်းတာပေါ့တခုခုခိုင်းတာကိုကအဲ့ဒီဟာကိုမလုပ်ချင်ဘူးညင်းချင်တဲ့အခါမှာ spare me လို့ပြောလို့ရတယ်ဒါဆို spare me ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဘာပြောရလဲဟမ် spare ကျွန်တော်ကိုချမ်းထားပါဆိုတာမပြောပြရစေနဲ့အဲ့လိုပေါ့နော်အဲ့လိုပြောတာမပြောပြရစေနဲ့ဒါမှမဟုတ်မပြောချင်ဘူးကွာညင်းလိုက်တာ spare me လို့ပြောတာဆရာမပြောပြရစေနဲ့မလုပ်ပြရစေနဲ့အဲ့ဒါမျိုးပေါ့နော်spare me ပြောတာစာသင်ခန်းထဲမှာမဟုတ်ပါဘူးတချို့နေရာမှာလည်းပဲဥမာတငယ်ချင်းကကိုယ်အပြင်ခေါ်တယ်လေကိုကမလိုက်ချင်ဘူးတခြားတငယ်ချင်းကလိုက်သွားတယ် spare me ဆိုတော့ငါ့ကိုမခေါ်ပါနဲ့ငါမလိုက်ချင်ဘူးအဲ့ကမှညင် spare me လို့ပြောလို့ရတယ်နော်အဲ့ spare ဆိုတဲ့အတော့နောက်သူနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့သိထားဖို့လိုအပ်တာကဟိုပါလေးရှိတယ်အင်္ဂလိပ်စကားပုံလေးရှိတယ်နော်ဒီစကားပုံလေးနော် spare the rod spoil the child spoil the child ဆိုင်ရနာဖို့ပြောချင်တာကတုံမတုံးရင်ကလေးပျက်စီးရဲ့တဲ့နော်တုံမတုံးရင်ကလေးကိုသားသမီးကစိုးနေရင်တခါတလေမိခင်နေရာဒုတ်သုံးပြီးတော့ရရတယ်လေအဲ့ဒါကိုဒီကလေးလေးချစ်လို့ဆိုပြီးတော့ဒုတ်မသုံးဘဲနဲ့ဒီတိုင်းထားလိုက်ရင်အဲ့ကလေးကပျက်စီးသွားရောအဲ့ဒါအဲ့ဒါသူတို့အင်္ဂလိပ်စကားပုံရှိရနော်ဒါပေမဲ့အင်္ဂလိပ်တီကသူတို့ကကလေးကိုရိုက်တာမကြိုက်ပေမဲ့ဒီစကားပုံရှိနေတယ်နော်ကလေးဒုတ်မသုံးကိုငဲ့ညာတာပေါ့ဒုတ်ကိုညာလိုက်ရင်ကလေးပျက်စီးတယ် spoil ဆိုတာကပျက်နော်နောက် spare ရနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ idiom သုံးတစ်ခုရှိသေးတယ်နော်အဲ့ဒါကအသက်ပေါ့နော် spare no effort ဆိုတဲ့အသုံးလေးမှတ်ထားတွေ့ဘူးလား spare no effort ဆိုတဲ့ဘတ်အသုံးနည်းနည်းစဉ်းစားကြည့်လို့ရတယ်နော် spare ဆိုတာကချမ်းထားတာ no ဆိုတော့ချမ်းထားတာမရှိဘူး effort ကပါလေအထောက်မှုနော်ချမ်းထားတာမရှိဘူးဆိုတော့ဘာဖြစ်မလဲ spare no effort ဆိုတာအဲ့ဆိုအထုံးကိုကတခါတလေကြာရင်ချိုးထားတာရှိတယ်အလုပ်တစ်ခုအလုပ်တဲ့ခါမှာကိုလုံးနိုင်တာထက်ပါလဲချိုးတာချိုးထားတယ်ဆိုတာကအလုပ်ကိုပြပြဝဝမလုပ်ကိုယ့်ရဲ့ခွန်အားတွေကိုပြပြဝဝမသုံးဘူးလေ effort တွေကိုပြပြဝဝဒါပေမဲ့ဒါမဟုတ် spare no effort တဲ့effort တွေကို तू မချန်ထားဘူးဆိုပြောချင်တာကမီးကုန်ရမ်းကုန်ကြိုးစားအထောက်တာအဲ့ဒါကို spare no effort ခေါ်တယ်နော်မီးကုန်ရမ်းကုန်ကြိုးစားအထောက်တာဒီမှာကြည့်မယ်နော်
မစာကြောင်းလေးကြောင်းရေးပြနော်ရှင်းမှာဘာသုံးလိုက်လဲ spare no effort နော်တွေ့ဘူးရင်မှတ်ထားပါနော် My students spare no effort to improve their English ကျွန်တော်ရဲ့အကြောင်းသားဒီကားတဲ့သူတို့ရဲ့အင်္ဂလိပ်စာတိုးတဲ့အတွက်နေမနာညမနာ like me Yeah. Okay မိကုန်ရကုန်မယ်เนาะမိကုန်ရကုန်မယ်စူးစမ်းအားထုတ်တာเนาะနေမနာညမနာအဲ့ဒါပေါ့เนาะ Okay spare no effort လို့ခေါ်တယ်เนาะ Okay သုံးကြည့်ဆရာတို့ဒါကအသုံးကောင်းတဲ့ဟိုလေးတွေเนาะဒါကြတော့အတွဲလိုက်ပဲမှတ်တာ spare no effort ဆိုတာဒါတခုခုကိုပေါ့เนาะကိုကမရရအောင်เนาะစူးစမ်းအားထုတ်တာမိကုန်ရကုန်စူးစမ်းအားထုတ်တာအဲ့ဒါကို spare no effort လို့ခေါ်တယ်เนาะဒါပြောချင်တဲ့စကားတွေကတော့စကားလုံးတွေဒီထဲမှာရှင်းပြချင်တဲ့စကားလုံးတွေတော့အများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ချိန်မရှိလို့ဒါဒီတိုင်းနော် spare ဆိုတဲ့စကားလုံးနော်ဒီမှာ spare ဆိုတာလေးသုံးတာနော် please spare my life ဆိုတာကျွန်တော် My life. I'm not ready to follow that နော် I have a lot of things ဒါလေးလည်းပဲဆရာတို့မှတ်ထားဒီစာချောင်းနော်နောက်ကြတော့ဆရာဒီဟာ PDF ကနေပေးနော်I have a lot of things ဆိုတာဒီလည်းနည်းနည်းလေးဆရာပြောပြမယ်ဒီပက်တန်လေးနဲ့မှတ်ထားလိုက် subject plus has မမ we have no thing nothing to plus one အဲ့ဒါတစ်ခုနောက်တစ်ခုအောင်မယ် subject plus has တော့မဟုတ် have so and ETH and something to plus one သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုပြောမယ်နော်သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဒီတိုင်းမှเนาะဒါဦးစင်းရဲ့ဆရာရေးပြတဲ့အတိုင်းရေးပြပထမတစ်ခုကဆရာရှိတယ်เนาะ sorry ဆရာမရှိဘူးပေါ့နော်ဒုတိယကပါလဲဆရာရှိတယ်ဒီတိုင်းမှတ်ထားအဲ့ဆိုကိုအောင်ကိုဒါလေးကိုသုံးတက်အောင်လို့ဒီမှာဒါ pattern ပေးထားတယ်ဆိုတော့သုံးတက်သွားမယ်ဒါပေမဲ့လို့ဆရာဒီမှာနမူနာဝကြလေးရေးပြမယ်နော်ဘယ်လိုသုံးလဲဆိုဆရာရှိတယ်ကျွန်တော်မှာဆရာရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်မှာဆရာမရှိဘူးဆိုရင် I have nothing I have nothing to say about it ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်မှာဘာမှပြောရှိဒီမှာ have nothing to ဆိုတဲ့အသုံးပေါ့နော် Okay ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်မှာဘာမှပြောစရာမရှိပါဘူးပြောစရာရှိတယ်ဆိုရင်တော့ I have something to say about it ပေါ့နော် Okay အဲ့လိုတော့I have to complain ဆိုတာဘာလို့တာလဲစောတကတက် I have nothing to complain ဆိုရင်ကျွန်တော်မှာစောတကတက်စရာဘာမှမရှိပါဘူးเนาะ I have nothing to complain အဲ့တော့ nothing to ဆိုတာဆရာမရှိဘူးဆရာရှိတယ်ဆိုရင်တော့something to ပေါ့เนาะဒီမှာဒီစာကြောင်းလေးနော် I have something to talk to you in private ဒီမှာ in private ဆိုတာလေးထည့်သွင်းလိုက် I have something to talk to you ဆိုတာငါမင်းနဲ့ပြောပြရှိတယ်တဲ့ in private ဆိုတာတိတက်ပြောချင် private ဆိုတာနှစ်ကိုကြားနော်နှစ်ယောက်တည်းပြောချင်တာကမင်းနဲ့နှစ်ယောက်တည်းတော့မဟုတ်နှစ်ကိုကြားပြောစရာရှိတယ် something to tell you in private ဘူရင်အတိတ်ပြရတော့ဟုတ်တယ်ခုနက
ပြောတဲ့ implied base ဆိုတာကတီးတက်ဒီမှာတော့ပြောချင်တာကဟိုချတော့မဟုတ်ကြောက်ထဲအဲ့ဒါကို implied base လို့ခေါ်တယ်နော်ရိုက်ဒီကြက something to နဲ့ပါပေါ့နော် okay nothing to ရတော့ okay ထားလိုက်ပါတော့အချိန်ကပြည့်နေပြီဆိုတော့ကျောင်းသားတွေလည်းပဲပြင်ပန်းနေမှာရှင်းမဆိုရင်ဒီထက်မှရှိတဲ့အများကြီးရှိသေးတယ်နော်ရှင်းပြလို့ရသေးတယ်ဒါပေမဲ့လို့ချိန်ပြည့်သွားပြီဆိုတော့ဒီမှာတော့ထားလိုက်ပါတော့နော်အများမေးစရာရှိလည်းမသိဘူးနော်ဒီ story နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ todayဘာမေးချင် I have nothing to ask. into us မေးစရာဘာမှမရှိဘူးနော် I have nothing to eat စားစရာဘာမှမရှိဘူး I have nothing to drink ငါမှတောက်စရာမရှိဘူးနော် I have nothing to spend ငါမှသုံးစရာဘာမှမရှိဘူးဒါမျိုးပေါ့နော်ပြောလို့ရတယ်ဒီအဆိုရင်အလုံးမဲ့ဘောနော်ပြောစရာမရှိတော့ဘူးဆိုတော့တိတ်ုံချီတော့ဘောနောက်ထပ်ဆရာတို့နှစ်ပတ်ပဲကျန်တော့နော်နှစ်ပတ်ဆိုတော့4ရက်ပေါ့နော်အဲ့4ရက်တော့နည်းနည်းလေးစိတ်ရှိရှိနဲ့တက်ကြအောင်ပေါ့နော်စဉ်4ရက်ဆိုတော့တိတ်ပြီးတော့မကြတော့ပါဘူးနော်နှစ်ပတ်ဆိုတော့4ရက်ဆိုတော့တိတ်ပြီးတော့မကြတော့ပါဘူးနော်အခုထိတောင်ရောက်လာပြီဆိုတော့နော်ချာပြောစရာမရှိတော့ဘူးချာပြောစရာမရှိတော့ဘူးတော့တိတ်ကြမယ်နော်โอเคအားလုံးဟိုဟာအားလုံးနဲ့ဗုဒ္ဓဆာစနာစီတန်တေချက်တုတ်ချေရဆိုပြီးတော့ဆရာတို့ရဲ့သင်တန်းကိုဒီနေ့ဒီတစ်ပတ်နားကြပါစို့နော်ဒါသာသနာစီတံဗုဒ္ဓသာသနာစီတံဗုဒ္ဓသာသနာစီတံOkay, thank you so much, Shinja. Sanari, you watch up us, no? Yes, we will monitor. Let's do it.